Chünye hiba Ashimakhong roba la Singti village la. Ira Ashimakhong khürale. Tala chünye de sales day konü. Arüh yangdong tharo nü khyaba longcho. Sale thsayale. Tsü thinung wünung. Tsüko tuturi yirnü nührü khyang ngusohnung. Arüh yo playground. Kyacho tu saya. Tse, ihsa yangdi rira chale li da, te bali be. Hello. Uwa. Gari masunung sa. Nyitsarü ato palu khyangyacho müchi kingda liyale. Tsuyongba ko koro alang thare hiroko. Nyitsarü azü tu mütsanü he.